El problema lo tenemos aquí en la guía de arriba de las. El desgaste de la cadena crea cierta holgura y cuando el motor gira hace un pequeño golpeteo hacia arriba y hacia abajo. El problema era la guía de arriba y así que decidí mejor cambiar el kit completo.